Hadin balalimno sa ka Morocco negamit haka quarter final hakmat yung ka France. Kumta limlut no baro plan ki teams na Afrika haka ne ka World Cup. Baro especially na du ka Tunisia, South Africa, Ivory Coast, DR Congo, Senegal, Algeria, Cabo Verde, Ghana, Egypt, bat Morocco. Kitim na doba isyeru ka limno baro kadba kitim na CONMEBOL South America. Kila limno baro dari kepadang sak mata kadai satang ke Argentina Marway. Baro kitim kepadang sak mata ki dailut na Europe satang ke Argentina Marway kabadai na South America. Ka France menta kelarung ka semifinal bat ha ka semifinal kan se kendu Persia ya ka Spain lane ya ka Belgium. Ha ka ba ya kan ngin satip menta ka stengmit manu bandung semifinal lah to kan de ka Spain lane kan de ka Belgium. Ha ka weipat ka bracket ka Norway, ka England, ka Argentina bat ka Switzerland. Napdeng jong de ki Sautali manu ban poi semifinal. Ha ka ba lai tili ki tim kata ka Norway, ka England bat ka Switzerland. Kibadai na ka deba Europe kadba satang ka Argentina Marway kabadai na South America. Kumta satang ka Argentina Marway menta kepadang sa laitno na kiri na Europe. Lah to ka jiya kun menta ka Argentina ha ka ne ka World Cup arajar arpun riu kan poin em syadu ka final. Ha ka ba ka jiya kini ru menta pan kuri ka Golden Boot kan David hapdeng jo Kylian Mbappe bat Lionel Messi. Ha ka ba menta klayo damar prakor. Bat la daja ban na ka way ka bracket kan day ka France ka ban poy du ka final. Bat la daja ban na ka way ka bracket kan day ka Argentina ka ban poy du ka final. Kumta ka final menta usnemru kala ban day tik kala ban stream kum ka World Cup arajar arpoar. Ha ka ba ka final kan day hapden ka Argentina bat ka France. Ka France menta kedon kam satang Arsene Madan kaban job lenter kata ka semifinal bat ka final ka bansa day kum ka World Champion hakane ka World Cup arajar arpun riu. Kadban nakaliang juga Argentina kadang don kampan job hadu laisin. Quarter final, semifinal, bat hak final. Kumta ka jiya excitement menta jong kari Argentina hakane ka lintia jong ka World Cup. Namar ka day satang maka Marway ka bom day kari na Europe kibadang sa menta hamadan ya lekay. Ha ka ba ha ka raw taritu ka Argentina ka penlim ka Cabo Verde dalay la Arcol. Bat kumjuru ha ka raw 16 ka penlim no ke Egypt dalay la Arcol. Kumtang ngin se page sa ha ka ne ka steps ngi ublay Persia ka Switzerland lah to ka Argentina kantang laan em ban penlim ka Switzerland ban poy syadu ka semifinal.